Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw anhte Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai nhtoi rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam gaw, dai ni anhte kamsham ai ni a awng padang lu ai lam rai nga ai. Mungkan masha ni a mungkan sat lawat hku yu yang, n-gun ja ai ni, n-gun kya ai ni hpe dang sha ai, roi rip ai, jahkrit shama ai, manawn masham hte e agung alau ai, ning rai nna n pru n mai ai lam ni mahkra hte, Satan a masha a asak hpe sat kau ya lu ai lam gaw, ndai ning re ai mungkan ga a awng padang lam re ngu ai hku nna myit sawn la ai lam law law, galaw ai lam ni law law mu lu nga ga ai. Rai timung, ning rai nna roi rip ai, asak si hkrum ai, dang sha hkrum ai, n tara ai hku nna dip sha hkrum ai lam mahkra gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai lam hta e, ndai mungkan ga na tsin-yam lam gaw jahtum n re, awng dang ai lam, hkrat hkrang ai lam, Yesu Hkristu a mungga, Yesu Hkristu hta asak hkrung wa ai lam, hkam la lu nga ga ai, ngu lam hpe, dai ni anhte yin la lu nga ga ai makam masham rai nga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungga ga baw hpe e, sak hkrung lam hpe jahpring tsup ya ai hkrung rawt madu ngu nna jaw da ai re ai. Shawng nnan, Chyum daw lahkawng hpe hti na nngai. Mahte a laika daw kaba 28, kaji 6 hte 7, shi nang e nga ai n rai, shi tsun dan sai hte maren bai hkrung rawt wa sai. Sa marit, shi taw nga sai shara hpe sa yu maru. Bai, alawan pru wa nhtawm, si ai ni kaw na shi bai hkrung rawt wa sai, ngu nna shi a sape ni hpe tsun dan mu. Yu mu, nanhte a shawng e Galile mung de shi sa wa na ra ai. Dai yang e nanhte shi hpe hkrum na marin dai. Yu mu, ngai nan hpe tsun dan made ai, ngu mu ai. Matut nna, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 15, kaji 21 hte 22 hpe hti na re. Kaning rai nme law, masha a jaw e si hkrung si htan byin wa ai zawn, masha a jaw e mung si mat ai ni a matu bai hkrung rawt wa ai lam tai wa sai. Yawng mayawng gaw Adam hta e si mat wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung wa na mara ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai, chyoi pra ai laban shani, Karai Kasang a kabu gara nna anhte hpe hkye hkrang la ai lam hpe e, dai ni anhte myit ai shaloi, sawn yu yin la ai shaloi, dai ni anhte lai wa sai bat hta anhte chyeju shakawn nawku daw jau ai tsan lun lap laban a lam hte e, ndai Good Friday ngu ai lam hpe dai ni anhte myit dum ra nga ga ai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai anhte asak hkrung lam hta namchyim hpe hkam sha lu na matu, Madu Yesu Hkristu anhte hpe ya jang hkye la rit, Hosana ngu ai, shi hpe hkalum hkap bawp la ai lam gaw, dai ni anhte asak hkrung lam a matu ahkyak nga ai. Ndai hkap bawp la ai lam anhte myit masin hpe hkalum, myit masin hta hkalum ai hte maren, Yesu Hkristu nni nkri, jam jau jam hkau, karen kari kaya kahpa hkam let, wudang ntsa kaw, dai ni shinggyim masha ni zawn si hkam ai, anhte yawng a gawng malai tai ai, masha gaw si hkrung si htan hkrum ra ai hpan re, ngu ai lam hpe e shi nan hkam let e, dai ni anhte a matu hkungga tai ai, anhte hpe hkye sharawt la ai Madu re ngu hpe myit dum nna, ndai lam hpe jahpring tsup ya ai namchyim hpe e hkrung rawt wa ai lam hta, dai ni anhte hkam la lu ai, hkam sha lu ai lam rai nga mali ai. Tsawra ai nu wa ni, mungkan ga kaw garai grai law ai. Mungkan a lam hpe e lam matsun nna shinggyim masha hpe myit ngwi myit pyaw na matu matsun ai garai nga ai. Htawm hpang prat hte seng nna hkam dahka ga sadi jaw da ai garai nau n law ai. Dai ni anhte Hkristan ni kamsham ai Madu Yesu Hkristu chyawm gaw, mungkan ga e sak hkrung ai ten hta, anhte yak hkak ai lam, anhte kyin dut ai lam, anhte a sak hkrung lam mahkra hta awng padang lu ai, myit sim myit sa ngwipyaw kabu gara lu ai hte maren, htani htana asak ngu ai, grin ai sumsing mungdan hta Karai Kasang hte rau tutnawng ningngai nga lu na, ngu ai lam hpe hkam dahka rai nna me e, dai ni anhte hpe e hkye shalawt ai, dai ni anhte a hkrung rawt ai Madu rai nga ai. Ndai hkrung rawt ai Madu hpe e hkap la kamsham ai anhte yawng hkra a sak hkrung lam hta, dai ni ndai hkrung rawt ai lam hpe hkam la lu na, kamsham lu na, kabu gara lu na lam rai nga ga ai. Dai re ai majaw, nambat langai hku na, dai ni anhte Hkristan ni a hkam la ai lam gaw, ga sadi hta grin ai hkrung rawt lu ai chyeju rai nga ai. Nambat langai hku na, ga sadi hta grin ai hkrung rawt lu ai chyeju lam hpe anhte myit mang ra nga ga ai. Hkrung rawt wa ai lam hpe myit ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha re ai hte maren, shi a matu hkrung rawt wa ngu gaw, n yak nga ai. Karai Kasang shi nan rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte shinggyim masha rai nga ai anhte masha ni gaw, gara hku nna hkrung rawt wa lu na rai ta? Ndai lam e myit yu ai shaloi gaw, dai ni anhte a Karai Kasang gaw, magam bungli galaw ai hte maren, ndai magam bungli lam hta Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam dik tup nna, chyeju hpring let, Karai Kasang a mai kaja ai lam hkam la lu na re ngu ai, ga sadi law law hpe jaw da ai lam rai nga ai. Kamsham ai ni yawng hkra gaw Yesu Hkristu hte rau hkrung rawt wa na re ngu ai, ga sadi hpe mung jaw da ai Karai Kasang rai nga ai. Re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte myit mada ai, dai ni anhte kamsham ai hkrung rawt wa ai lam gaw, ga sadi hta grin ai hkrung rawt ai lam re ai majaw, ndai gaw teng sha byin wa na lam rai nga ai, ngu ai hpe, dai ni anhte kamsham lu nga ga ai. Mi anhte hti ai Korinhtu ni kaw shagun ai laika 15:21, 22 hta e, Madu Yesu Hkristu dai ni anhte yawng hte rau, dai ni anhte gawng malai tai nna si hkam let, shi hta e anhte rau sha hkrung rawt wa ai ni tai nga ga ai, ngu ai lam hpe e anhte mu lu sai. Dai hte maren anhte ndai Roma laika daw kaba 6 kaji 5 hta, Yesu Hkristu hta dai ni anhte baw sha rai nga ga ai hte maren, shi a hkrung rawt wa ai lam hta dai ni anhte gaw langai sha rai nga ga ai, ngu ai lam hpe Chyum laika hta tsun da nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte kamsham ai ni a asak, kamsham ai ni a sak hkrung lam, dai ni makau grup yin a myit daw gawng run na zawn re, karen gari lam mahkra kaw nna, Yesu Hkristu shi nan zingri zingrat hkrum nna, awng padang hte hkrung rawt wa ai zawn, dai ni anhte kamsham ai ni yawng hkra mung hkrung rawt wa na re ngu ai ga sadi hpe jaw da ai, Karai hpe e nawku shakawn daw jau kamsham nga lu ga ai hte maren, ndai ga sadi hta grin ai chyeju hpe dai ni anhte hkrung rawt wa ai nhtoi nawku daw jau ai ten hta kalang bai myit dum shingran nna, ndai Madu hpe chyeju shakawn, kamsham myit shangang shakang nna, kyu hpyi let e, ndai Madu hte rau sak hkrung lu na rai nga ga ai. Lahkawng ngu na hta e, awng padang lam mahkra npawt nhpang tai nga sai re. Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw, dai ni anhte mungkan ga ai asak hkrung ai ten hta, awng padang lam mahkra hpe e jaw ya ai a ningpawt ninghpang tai ya sai re. Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw si hkam ai, karen gari, nni nkri si hkam ai. Ndai nni nkri lam mahkra gaw jahtum tai mat ai n rai. Masum na lahkawng masum ya ngu na jahpawt hta e, Yesu Hkristu gaw mungkan ga na tsin-yam hte agung alau jahten sharun maw mawn ai hte manawn masham nna, Satan a jahten sharun ai sat, asak sat kau hkrum ai ngu ai lam mahkra hpe awng padang lu nna hkrung rawt wa ai Madu rai nga ai. Kasa laika daw kaba 2, kaji 24 hta, dai ni ndai lam hpe adan leng tsun da nga ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni mungkan a myit hku yu yang, dai ni anhte hta e myit tsang na lam, myit pu ba na lam, gawng run na lam hte jahkrit shama ai lam ni hkrai hpring hkra rai nga ai. Yesu Hkristu mung ndai lam ni hpe hkam sha sai re. Rai timung, ndai lam ni hpe hkam sha nna, masha a myit mungkan a masa hku yu yang, shi jahtum rai sai, wudang ntsa kaw si hkam ai, wudang ntsa kaw sat kau hkrum sai re. Ndai sat kau hkrum ai lam gaw mungkan a myit hku yu yang, jahtum mahkra kaw sum ma wa sai, ngut ma wa sai, myit mada lam ni hten rut ma wa sai, sape ni a shi a madu hpe kamhpa manoi madat ai lam mahkra hten rut ma wa sai lam rai nga ai. Rai timung, myit sha anhte Mahte laika hta hti sai hte maren, "Sa yu mu, shi nang e n nga sai," ngu hte maren, gaja wa nan Yesu Hkristu hpe tawn da ai shara hta, malup makoi da ai shara hta shi n nga sai. Shi hkrung rawt wa sai. Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai lam gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta Yesu Hkristu a madat mara nna, mungkan masha ni hpe hkye hkrang la ai, ngu ai magam bungli hpe jahtum du hkra Karai Kasang a ga hpe madat mara ai a marang e byin ai lam rai nga ai. Ndai awng padang lam gaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha yawng a matu, myit mada shara hte kamsham manoi manat nna, mungkan ga na tsinyam tsindam agung alau lam mahkra hpe, dai ni anhte awng padang lu na lam ngu ai myit n-gun hte makam-masham n-gun hte myit mada lam hpe jaw ya lam kaba rai nga mali ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a sak hkrung lam, dai ni anhte dinghku ni, dai ni anhte a uhpung uhpawng, dai ni Myen mungdan a n hkru n shawp ai lam a, n tara ai, n rap n ra ai lam a ka-up kahprwi nna, mung shawa dawsa, anhte yawng hkra myit hta e karen kare ai, hkrit kari kahpra nga ai, myit manoi na lam n nga na zawn zawn nga nna, myit tsang myit hkyi lit li hkrum nga ga ai. Ndai tsin-yam gaw anhte a jahtum nhtoi, jahtum shani n re ai. Hkrung rawt wa ai Madu hpe kamsham ai ni rai nga ga ai hte maren, ndai zawn re ai tsin-yam hte ndai zawn re ai jahkrit shama ai lam, Satan a shinglaw jahten ai lam mahkra gaw, agrawp mani, htum mat wa, ngut mat wa, tsam mat wa, lai mat wa nna, awng padang ngu ai hkrung rawt ai lam hkam la lu na rai nga ga ai. Ndai hkrung rawt ai lam ngu gaw, htani htana asak hkrung rawt ai lam sha n rai. Dai ni anhte mungkan ga ai asak hkrung ai ten hta, anhte a makau grup yin, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi hte seng ai magam bungli, myit sawn hkaja ai makau grup yin galaw ai magam bungli mahkra, kabu gara nna awng padang lu ai ngu lam hpe hkam la lu shangun ai, ndai lam hpe shabyin ya nga ai Madu Karai, dai ni anhte lu nga ga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai shani, dai ni anhte myit mang na lam gaw, dai ni anhte a makau grup yin a jahten shara shaza ai lam mahkra gaw, ndai mungkan masa, mungkan a myit hku yu yang, hkrit na zawn, kahpra na zawn, jahtum aten du wa sai zawn, myit na re. Anhte myit mada shara n nga ai zawn, myit na re. Rai timung, ndai lam mahkra hpe awng padang lu ai Yesu Hkristu hpe kamsham manoi manat ai ni a sak hkrung lam hta, ning re ai jahten sharin ai lam mahkra gaw hkoi mat wa na, san mat wa na lam rai nga ai, ngu ai hpe, dai ni hkrung rawt wa ai Madu, anhte hpe e sakse madun nna hkye sharawt la sai rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai hkrung rawt wa ai lam hpe myit dum nna, ndai hkrung rawt wa ai Madu hpe kamsham ai ni a sak hkrung lam mahkra hta, ndai awng padang hte e kabu ninglaw nna, Karai Kasang hta n-gun la let lam magup hku nna, awng padang lu ai chyeju akyu ra gaw, Yesu Hkristu hta ndai mungkan ga ai asak hkrung ai ten hta mung, htani htana shi hte rau ningngai nga ai aten du hkra, anhte ni hkam la lu na ga ai. Anhte asak hkrung ai lam, anhte myit masin makau grup yin mahkra hpe jahkum tsup nna, anhte hpe awng padang jaw ai hkrung rawt Madu, dai ni anhte lu nga ga ai majaw, kabu chyeju shakawn let nna, shi hpe myit mada let e, shi hpe e kamsham let e, ndai myit mada lam hta ani n-gun shaja nna, anhte asak hkrung lam hte, anhte makau grup yin buga ginra hpe pawn ba hka, mai kaja tengman tara rap ra ai lam hta ngang ngang kang kang tsap nna, dai Madu a sakse hkum ni tai nga let, hkrung rawt ai Madu a hpung shingkang hpe anhte hkum ngau shagu hku, anhte dinghku, anhte uhpung uhpawng, anhte mungdan, anhte myu sha ni hku nna Dan hkung nga u ga, sakse hkum ni tai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn shagrau nga ga, ngu nna, dai ni na mungga hte n-gun jaw sakse hkam nngai re law, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.